Ema 基督徒 ema akepungamiye, kununungan lu tia do 文化小吃店 lu, iu lam takamo do pungsuan, iatna do pungsuan mapn takamo apia ura, iakmiye panu nu kamapaksan ami mengakay duk mansang mapan. Iatna tau do pungsuan yam niki iakmiye tasarapn uk mansa kisakanam wawa dudang do pangapanan, duk mansa ya mangni do awana yam, tana yam abliblis nang uk mansang palangin anam kakawan dudangam. Iatna tau ana yam tamujing aruyu, mak mansang wawa do, kangai mikala suk mansang sisabat duk mansang kisakanan. Adu janam, ya malapatana si jarawa yam, u kamengakayan nu mirayunam, ya numbusbus raya duk mansang ya wawam, ya mangap siraya su, ya akmi apia dudang ya suda su, amung do rayunan. Nam tana mataruk mansang u mapaksaya mak mansang anta, apn dauk mansang ya apia dudang ya, maida i pani sabat do maupaan. Nu abung u fugan do maupam, ti yaruk mansang ya sisabat do kisakanan. Nu yakmi mastadana nuk mansusia ya sisabat do kisakanan ya u apuyam, ya kakuap dauk mansusangan. Ya siangalamana dang mastadana sia na mapaksam, ya mangai dana makai kaina sia mangai ya mrakap suk mansang ya kalakalang sia dudangan. Am abrana uram pakurungana duk mansang karai uria, ya ulia na do pai duk mansangan urakati, ya pianuk mansang ya masauda do pungsuan, uk mansang arwa masauda ya kankani duk mansang ya sisabat ya di, ya sisabat yam, ya yakmi su ya nyamamaguna ya nuk mansang tau do tua, yakmi itu na duk mansang tau do pungsuan kepengan su ya saraya nuk mansang ya pamireng su, mak mansia dede ayan, ni walan taka pamanga kepengan stam, citan tamu tirit yan.